Indiana Chin Baptist Church Youth Department PR Media and IT. Sibawi te sin naa piah tikah theih herhmi tete insurance konglam. Premium, deductible, co-payment, co-insurance, in-network, out-network, out-of-pocket. Premium cu thlakhat ah voikhat na hlawh paycheck chungin an zuhmi a si. Deductible cu na insurance nih a pek hlanah nangmah nih pek hmasa a haumi kha a si. Co-payment cu na chungkhar sibawi, family doctor le thiamkhun a ngeimi sibawi specialist sinah naa piah lai silole sidin ding an pekmi na thoh lai ti bantuk ah copay cu pek phung a si. Pek zah aa khat cio lo. Cun cheukhat cu copay pek hau lo zong an um ko. Insurance na lakmi ning nih khan a ngeih. Co-insurance cu deductible na tlinh hnu in naa zohter. Thlopman 100% chungah cuzah cu na liam ve lai timi si. 20% ti si ahcun cuzah cu na liam lai i a tangmi 80% cu na insurance nih liam lai ti kha a si. In-network cu na insurance nih sekhan clinic siseh, sizung hospital siseh, pehtlaihnak a ngeihmi pawl cu in-network ti an si. An sinah i zohter thlop ahcun a man a fawi deuh lai. Out of network cu na insurance nih a pehtlaih lomi sekhan le sizung an si caah naa zohter thlop tikah phaisa tam deuh na liam hau lai. Out of pocket cu na insurance nih a pek lomi nangmah phaisa chungin liam haumi kha a si. Health insurance na rianṭuannak ah na lak i insurance policy chungah na deductible ah thongkhat a si, copay ah fangkul, co-insurance ah 20% and out-of-pocket max kha thongnga a si. February nikhat ah na dam pah lo i na sibawi sinah naa zohter. Na sibawi nih cumpit a si an ti. Naa piah man ah zakhat a dih. Copay fangkul na pek cang. A tangmi zakhat kha bill in nan inn ah a phan. Mah kha zapi tein na pek a hau. A cunglei deductible kumkhat caah thongkhat timi kha atu cu zakua lawng a tang cang lai tinak kha a si. March nikhat ah hleicung in na tlak caah sizung ah naa zohter. X-ray an in thlak tikah na fengbeo, ingkawl naa ilh an in ti. Sizung i naa zohter man a dihlak kha zakua dih ding si. Copay ah fangkul na pek. A tangmi zakua kha nangmah tein naa pek a hau rih. A ruang cu kumkhat ca i na pek dingmi deductible thongkhat na rak tlinh rih lo caah khan a si. Zakua na cham hnu i kumkhat ca deductible thongkhat liam ding cu na lim cang caah mah hnu naa zohter thlop tikah 20% coinsurance lawng na pek cang lai i a tangmi 80% cu na insurance nih an liampiak lai. April nikhat ah na fengbeo naa khawn ruangah sibawi i zohter ṭhan follow-up na hau. Zohman dihlak ah thonghnih a dih ding a si i copay fangkul na pek cang. Deductible pek hauh ti lo caah atu cu nangmah nih 20% coinsurance lawnglawng na liam hau cang lai. Thonghnih chungah zali lawng na liam hau tinak a si i a tangmi paoh cu na insurance nih a liam dih lai. May nikhat ah mawṭaw nan i pah i zeihmanh cu naa khang lo nain ralrin ah ṭha tein check an in duh caah sizung ah na riah hau an in ti. Inn checknak ah an hmanmi thilri pawl kha a man fak ngaimi an si. Naa zohman bill dihlak ah thongkul a si i copay ah fangkul na pek. Na coinsurance ah 20% a si caah thongli cu nangmah nih na pek ding a si hnga. Asinain a hlan i na rak i zohter lioah na rak liammi pawl February in zakhat, March in zakua, April in zali deductible ah an fonh tikah a zapi ah 1400 na rak pek cang. Na insurance ah nangmah kut chung chuak out of pocket phaisa na pek ding cu kumkhat ah 5000 a si ti a si caah thongli pek dingmi ah 3600 lawng na pek a hau cang. Zeicahtiah cun a hlan i 1400 na rak pek ciami kha atu thongli he an fonh tikah 5400 a si i mah hnu i naa zohter thlopman paoh cu deductible le out of pocket maximum na tlin cang caah na insurance nih 100% a liam cang lai. Copay fangkul lawnglawng liam peng na hau cang lai. Health insurance kong he pehtlai in theihchap na herh duh a um ahcun a tanglei link hi hmet law theihhngalh tlak insurance kong tling tein rel khawh a si. www.healthcare.gov. Kan caan Cathiang relnak in kan thawk hna lai. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung in a ummi vialte nih si hna seh, vawlei i ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i a ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun Jesuh cu Bawi a si an ti lai. Thla kan cam hna lai. Jesuh ka Bawipa cu ka khamhtu a si, khamhtu khuaruahhar ngai a si. Lungpi chungah ka thlarau kha a thuh i lawmhnak tiva kha ka hmuh hna. Jesuh ka Bawipa cu ka khamhtu a si. Ka thilri kha a ka lakpiak, amah nih a ka dawhmi ka rel lai lo, nifatin thazaang a ka pek. Thluachuahnak rel cawk lo a ka pek zungzal, thil ṭha kha hman cawk lo tiang in Pathian cu lawmh i ka thangṭhat lai. Cu bantuk keimah tlanhtu cu lungpi chungah ka thlarau kha a thuh i thladem petu lungpi chungah amah dawtnak chungah khan a nun ka nunnak cu a chia i ṭha tein a huhphenh ko tiah na cathiang chungah kan hmuh ban na hla phuahtu chungah kan hmuh bantuk in a liangan Jehovah kan Pa kan Pathian hi vawlei tlangrai le thawngpang chia le sualnak tilet a thomi chungah a kan khamtu na si kan Bawipa na sin na min thangṭha ko seh. Pathian dawtu Bawipa tu chu tuzan lei caan zong ah hi bantuk in nangmah min sunparnak caah kan caan hna zong kan thawk cang lai. Pulpi cu kan caan a hmangmi vialte hi minung timhlamhnak in tlam a tling lai lo. Na Thiang Thlarau in kan umpi law, na Thiang Thlarau in kan dirpi law, chun tuzan lei caan ah na min sunpar lianngannak caah kan caan a hram thawk na dongh tiang nang nih kan telpi ko. Khamtu Bawipa Jesuh Khrih na min lawng bochan thla kan campa kan Pathian. Nunnak damnak kan pek i nihin ni caan zongah amah thangṭhat khawh amah thangṭhat khawhnak ding in cangchan na sura kan petu masabik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu caan ah cun dir khomi paoh kan rak tiang hna le e hlathiang sak ti kan i sawm hnga. Pakhatnak bik ah lawng dinak hun te si lai. Tuahmi le ṭhatnak ngei lo a kan dawtu dawtnak hi kan phut lo in ka fahniang a kan ti. Tu fanau nunnak cauk sungah kan min a ṭial i amah nun hrawmpi in vancungmi kan si. Lawng dinnak hmun tiva ral ah cun mithianghlim hna nuam in an lengṭi e. Kan thlarau zong a leng ve, paradise in nuam ah cun lei ah um hmanh ning hi lei mi kan si lo. Kan duh thimmi lamthluan ah hnangam daihnak a um lo. Meichil duh chi diriam ti a um lo. Vanram tang vawlei thil ah thlarau ca lo thinlung lo. Bawipa sinin chuakmi bia lawng hmang hna. Lawng dinnak hmun tiva ral ah cun mithianghlim hna nuam in an lengṭi e. Kan thlarau zong a leng ve, paradise nuam ah cun lei ah um hmanh ning hi lei. in kei ka thiang cang. Jesuh cu ka dornak a si, Jesuh cu ka himnak a si, Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang. Jesuh thawngin ka thiang cang. Jesuh thawngin ka dam cang. Jesuh thawngin Jesuh thawngin ka tlamtling. Jesuh thawngin ka hnangam. Jesuh thawngin hla ka sa. Jesuh thawngin Jesuh thawngin. Jesuh cu ka thazaang a si, Jesuh cu ka ṭhawnnak a si, Jesuh Khrih thawngin kei ka dam cang. Jesuh cu ka dornak a si, Jesuh cu ka himnak a si, Jesuh Khrih thawngin kei ka luat cang. Jesuh thawngin ka luat cang, Jesuh thawngin ka thiang cang, Jesuh thawngin ka dam cang, Jesuh thawngin, Jesuh thawngin ka tlamtling, Jesuh thawngin ka hnangam, Jesuh thawngin hla ka sa, Jesuh thawngin, Jesuh thawngin ka luat cang, Jesuh thawngin ka thiang cang, Jesuh thawngin ka dam cang, Jesuh thawngin, Jesuh thawngin ka tlamtling, Jesuh thawngin ka hnangam, Jesuh thawngin hla ka sa, Jesuh thawngin, Jesuh thawngin. Bawipa nih caah in seh, zohte ṭhu hna lai. Kum 2020 July ni 19 Indiana Chin Baptist Church zarhpini Bawipa thangṭhatnak program ah biakinn thiang ah a rak ra in hika hmun ah a rak pummi si hna usih. Cun online mah le umnak hmun tein pum a rak hrawmmi a rak pummi vialte si usih. Bawipa a ṭhatnak thawng le a velngeihnak thawngin a si caah hin a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian cu a min thangṭhat in um ko seh. A rak chuak khomi, pum a rak hrawm khomi nan dihlak cungah Bawipa daihnak, himnak le lawmhnak tling tein phan ko seh ti kha hmasa bik ah hun chim ka duh. Nihin ah online zong in a rak kan zohmi ṭhahnem ngai nan um ti kan theih i kan i lawm. Cun biakinn a rak chuak khomi zong zarkhat hnu zarkhat in minung zong kan ṭhahnem deuh i Bawipa nih lam a kan hruai kan i lawm tuk. A hlei in lawmhnak pakhat te vun chim ka duhmi cu a luancia zarh hnih ah khan kan pastor pakhat Jessica pa Reverend Dr. Hrang Hlei zong COVID-19 positive a si i a cei cu cei lo nain inn te ah kaa din ko lai ti inn te ah a din i Bawipa thawng in atu a dam cang i nihin zong kan sinah a pum kho khi kan kut vun veng tuah usih. Zeitluk in dah Bawipa a ṭhat timi kha Hika hin a salpa hmang zong in nihin ah hin kan hmuh i hmaizarh zong thawngṭha kan chim lai. I kan Khrihfabu chungah hin a dang a dam lomi te zong kan um. Sihmanhsehlaw Bawipa thawngin kan dam. I thawngṭha cu thawngpang ṭha ngaimi zei a si tiah cun positive a si cangmi a dang a dam cangmi hna hi an thi chungah an thisen chungah rai kham khawhnak antibody an ngei i rai zong nih a chawnh kho ti hna lo ti si. Cucaah cun nihin zong ka hei ruahmi cu atu online zong a rak pummi zong nan um lai i kan hnulei al thla kan hnulei a luancia thla hna chungah a rak zawmi a dam cangmi hna kha zalong tein thazaang thar hi nan duh ahcun biakinn ah Bawipa ka dam hi tiah nan i pum kho. Mah kha pakhat hmanh ṭih awk um lo tinak kha a si. Atu ahcun a cheu cu positive a si a dam cangmi cu atu hi cozah sinah thi hna hlumi an um. Anmah an thi plasma kha an hlu ti mah kha a dammi thi khan atu hi si zong ser khawhnak a tampi a bawmh hna ti si. Cucu thawngṭha ngai si ti kha lawmhnak vun chim ka duhmi a si. Cu bu ah zawtfahnak hi America ram chungah a thiang rih lo. State cheukhat ahcun a karh lei a panh ti khan si. Ralrin peng cu a hau. Kan i pumh tik zongah social distancing guideline zulh bu tein ṭhutdir le caan hman zong kha i zuam rih ko hna ti zong kha vun in sawm kan in duh hna. I a luancia atu kan boruak hrawnghrang in nauthar a ngeimi tete siah cun Khrihfabu ah chungtel thar sinak a lami zong siah nan um hna i nan cungah kan i lawm tuk. I Khrihfabu nih hin zarh hnihnak le zarh nilinak lengmang hi nauthar thlacamnak kan rak ngei tawn i zarh thumnak lengmang hi member thar caah thlacamnak kan rak ngei tawn. Sihmanhsehlaw atu zapite zalong tein kan i pumh khawh rih lo caah i ralrin deuh zong a hauh rih ko caah khan nauthar thlacamnak siseh, member thar ca thlacamnak siseh, a hlei in kan hun tuah kho deuh rih lo i tuah khawh caan kha thawng kan hun thanh ṭhan te lai ti kha hika hmun hin thawngthanhnak vun ngaih ta ka duh. Atu hi bantukin caan karlak chung rai lak i i pumh le caan hman lio te ah hin Khrihfabu ah zaang hlei cawi in rianṭuanmi hna, mino hna, cawlcang ngaimi nan um i kan i lawm tuk hringhran ti kha hun chim kan duh. Hi bantukin hruaitu hna nih kan i pumh tikah temperature te zong tah siseh ti bantuk si tikah zarh fatin te kan mino cheukhat nan rak chuak i body temperature tete zong tahnak in thazaang a chuahmi zong nan um. Cun atu ah hin Burmese service zong an i pumh khawh lo rih lo caah holhlet zong hau sual sehlaw tiin holhlet ca zong ah ready in a ra lengmangmi zong nan um. Cun media le IT team zong zarh fatin te rethei ngai nan tuan. Cun praise and worship team pawl zong zarh fatin te caan hlei nan pek i hi bantukin ṭha tukin Pathian thangṭhatnak hla nan kan sakpi, nan kan hruainak cungah siseh, cun caan thiahmi hna zong ralṭha tein Bawipa caah si tiin hi bantukin caan tlamtling te nan kan hman piak i nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti zong kha lawmhnak bia hun chim kan duh fawn. Kan hnulei July ni 12 zarh i cheuhra cheukhat le thawhlawm Bawipa caah Khrihfabu nan pekmi dihlak cu thong 40 thong riat le zariat le fang sarih le pia 19 a si. Bulletin ah cun tial a si nain online in a rak pummi caah tiah kan vun thanh. I zeidang herhhai ngai um lo, a um sual a si ahcun a dang nih an hun peh chap te lai i cu vial cu lawmhnak bia hun chim kan duhmi si. Tampi ka lawm. Si ahcun innchungkhar khar kip online ah kan pumhpi sin hna seh, biakinn rak phanmi kan zapi te thangṭhatnak le thiangsan in kan vun in sawm hna. Kan zapi te kan dir hna lai. Kan bawi dawtnak a ngan ngaingai, lunglamnak la ka sa. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khem in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Thawhlawm ap hlan ah Bible ca van rel kaa zuam ta lai. Ka mit fiang sisai lo a ka cerh tuk. Luka ngan 12 a hme 33 a si ka fiang sisai lo. Nan ngeihmi thil kha zuar u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho lo, hna lo i rungrul nih an ei kho hna an ei khawh hna lo caah a zor lei a panh bal lai lo. Cun nan ro a umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai tiah a ti. Mah hi kan Bawipa Jesuh bia a si. Chaw thlacam hna usih. Cungnung bik Jehovah Pathian na min upatnak um ko seh. ICBC ah hin na pennak tlung cang ko seh. Bawipa kan Pathian har lengmang in kan cawl kan cang i cu chung cun Bawipa kan put cawmnak khim rawl na kan pek thluachuah tampi na kan pek kan i lawm. Bawipa hi vawlei cung thilri le innlo le motor le zei thilri vialte hi tangka zong hi kan thih tikah na sin i kan i put khawh dingmi pakhat hmanh an um lo. Bawipa na sin a phan dingmi cu nangmah sin i kan rak putmi te lawnglawng hi a si. Bawipa tuzarh zongah na sinah tangka kan rak put. A tlawm ah tam ah Bawipa kan cohlan piak law vancung ah kan khon piak ko tiah kan in nawl. Bawipa kan Pathian na fapa hi vawlei cungah um lio ah bia kan riah takmi cu nan chaw hi vancung ah khong u law nan lung zong mah ka cun a um lai. Nan chaw cu cuka cun ahohmanh nan fir khawh lai lo caah a zor le panh bal lai lo tiah lung a kan cheuh. Bawipa kan Pathian tlawmte kan rak put ah siseh tampi kan rak put ah siseh nangmah kut chungah cun a him lai ti fiang tein kan zumh. Bawipa hi vawlei cungah kan hman tikah a khorka te kan hman khawh nakhnga le a hmaka te kan hman khawh nakhnga nang nih lam kan hruai law a tawngthamtu zong nangmah huham in umpi hna law a hmannak kong a ceihtu le a khangtu zong Bawipa Chawthiang a si ti hngal bu tein bia an ceih khawh nakhnga nangmah Thiang Thlarau in umpi ko hna tiah kan in nawl. Hi bia vialte na fa Jesuh min in kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Chanbaumi kei nunnak hi na kut nem in ka hruai law na ram kauhternak le sunparnak ding ca ṭhatnak zeihmanh ngei hlah ning zeizong vialte thleng khotu Bawipa kan ngeih ca zei thil paoh ka ton ngam. Ka hmang law Bawipa na sunparnak ca mi chanbau kei hi hmun kip ah kal in vawlei ceuter ding ah kan nunnak dihlak ka thinlung dihlak kan pek maw Bawipa na thiang thlarau in run ka thuam hram law na sunparnak caah. Elijah rawl ṭam caan ah santlai lo langak hmangtu nuhmei kan Pathian na ṭhawnnak kut cak hmang law vawlei hi ceu ve cang seh sualmuihnak chungin luatnak hmu ve cang seh. Ka hmang law Bawipa na sunparnak ca mi chanbau kei hi hmun kip ah kal in vawlei ceuter ding ah kan nunnak dihlak kan thinlung dihlak kan pek maw Bawipa na thiang thlarau in run ka thuam hram law na sunparnak caah. Cungnung bik Bawipa nih cun hman khawh lomi a ngei lo. Mirum sifak thleidannak zong a ngei lo. A sunparnak caah cun nuhmei ngakṭah santlai lo. Thleidannak ngei lo a hmangtu kan Pathian. Ka hmang law Bawipa na sunparnak ca mi chanbau kei hi hmun kip ah kal in vawlei ceuter ding ah kan nunnak dihlak ka thinlung dihlak kan pek maw Bawipa na thiang thlarau in run ka thuam hram law na sunparnak caah ka hmang law Bawipa na sunparnak ca mi chanbau kei hi hmun kip ah kal in vawlei ceuter ding ah kan nunnak dihlak kan thinlung dihlak kan pek maw Bawipa na thiang thlarau in kan ka thuam hram law na sunparnak caah run ka thuam hram law na sunparnak caah. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. A lian a ngan zeizong vialte a ser i uktu kan Pathian. Nihin na thawhṭhan ni thiang ah na biakinn thiang chungah ra in le Kan umnak hmun kip cio ah caan hmangin na sinah thangṭhat le upat kan in pek tikah Bawipa nang nih kan cohlang law kan zaangfah ko tiah kan in nawl. Hi ni ceu dawh chung zongah hin Bawipa Pathian a kan phanhter cu cu nang na si bantukin kan nunnak hi tharchuah chin lengmang law na lianhngannak cah ṭhahnem kan si cio khawh nakhnga kan zaangfah ko. Bawipa hi Khrihfabu zong a hruaitu cu nang na si bangin hmailei a kalnak zongah nangmah nih hruai law Bawipa na duhnak lam a kawl zungzaltu na Khrihfabu a si khawh nakhnga lam a kan hmuhsaktu nangmah rong si zungzal ko sawh. Hi Khrihfabu chung hin Bawipa Pathian chungtel vialte a hme bik in a ngan bik tiang, ngakchia bik in upa bik tiang nang nih na thiang thlarau in kan hruai zungzal ko. Bawipa atu vawlei cung pumpi sining vialte zong hngaltu na si. COVID-19 ruangah Bawipa atu bantukin hi zawtnak nih Bawipa a kan ṭemṭawn tikah nangmah thangṭhat zongah siseh zeipaoh tuahnak ah Bawipa zalong lo ngaiin kan um lio caan sihmanhsehlaw a kan kilveng i a kan zohkhenhtu nangmah na si ti kan hngalh tikah kan hna a ngam. Hi Khrihfabu chung zongin Bawipa atu lio ah a dam lomi vialte hna kan nu kan pa hawi le dihlak cah thla kan campiak hna. Bawipa Pathian Pi Tin Tin siseh, Pi Tial Ci Mang siseh, kan nu Mah Hlawn nu siseh, Pu Hre Kio siseh, Pu Biak Ceu siseh, Pu Nawl Hrang siseh, cun kan fanu Biak Hlei, Biak Hlei Ṭial siseh, a dangdang a zaw a fak i thawng kan theih lomi hna zong an um rih lai. Maw Bawipa Pathian, nangmah nih an dam lonak an i thlopnak cio ah Bawipa na thluachuah phanhter law, ti an dinmi rawl an eimi cungah siseh, thlithiang an dawhmi cung zongah na thluachuah damnak an cah phanhter hram ko sawh tiah thla kan campiak hna. Cun Bawipa, hi Khrihfabu chung hin rian a ṭuanmi vialte hna zong an rianṭuannak kip cio ah hlawhtlinnak, ṭhawnnak, damnak pe hna law, an tlun, an kal, an rianṭuannak hmunhma zongah hrirai chia an ton sual lo nakhnga him le dam tein zohkhenh ko hna. Kan fanu, kan fapale hna zong Bawipa inn i an umnak ah siseh, Bawipa an i chawh an luhnak cio zongah nang nih kilveng hna law himbawm tein kan zohkhet cio hram sawh ko tiah thla kan cam. A rauh hlan zongah Bawipa sianginn zong on a si cang lai caah hi sianginn zong hi Bawipa Pathian tlamtling tein Bawipa a kai kho cio tu kan si nakhnga zong Bawipa damnak lawmhnak thluachuah kan pek piak ko hna ti kan fale caah thla kan cam. Nu le pa le hna nih inn i Bawipa an cawnpiak hna tik zongah nangmah thlarau thiang rianṭuannak an sinah phanhter law cuticun nifate an caan hmannak ah nangmah nih umpi cio ko sawh hna ti an caah thla kan cam. Vengngaitu Bawipa Pathian, hi Khrihfabu chung hin Bawipa khualtlawng lam a leng zong an um kho. Nangmah nih in khualtlawn an lam lennak ah him le dam ten zohkhenh hna law thluachuah ko hna. Cun kan nu le nau Bawipa a ngei tharmi vialte hna an ca zongah thla kan cam. Bawipa Pathian, nangmah nih umpi hna ṭhawn cahnak thluachuah damnak thluachuah pe ko hna. Cun nau thar tete kan fanu le kan fapa hna an ca zongah thla kan cam. Ngandam ron pe hna law Bawipa Pathian nu hnuk thlum an dinmi cungah siseh, an chungah lutmi thlithiang an dawhmi cung zongah hin Bawipa thianghlim tein nangmah thluachuahnak he hrirai chia na tei piak hna i Bawipa dam tein a ṭhangmi le Bawipa dam tein caan a hmangmi an si cio khawh nakhnga zong nangmah nih umpi cio ko sawh hna tiah thla kan cam. Cun pum lawng loin na ummi hna kan nu le ca zong a thla kan cam. Nangmah nih Bawipa ni thla a tlin tikah nangmah thluachuah ro sunglawi lunglawm tein pum tlamtling tein thinlung ruahnak tlamtling tein Bawipa hmuh khawh a si nakhnga zong nangmah na sinah thla kan cam ko. A lian bik kan Pathian, culawng sin hi Indi khuachung zongah hin Bawipa Pathian zawtfah tlangrai atu lio COVID-19 hi Bawipa a karh thluahmah lio caan a si. Sihmanhsehlaw hi zawtnak nih kan nunnak a ṭemṭawn nakhnga lo na fale cu Bawipa Pathian kan chuah kan luhnak kip cio ah Bawipa nangmah nih kan kilveng law hrirai chia kan ton sual lo nakhnga a kan humhaktu Thiang Thlarau nangmah rong si hram suah ko tiah kan in nawl ko. Kanmah zong nih aa ral dingmi le kanmah zong nih Bawipa Pathian nunzia thiam in caan a hmangmi kan si khawh cio nakhnga zong na lam kan hmuhsak fim kan chim la himnak lungpi kan Bawipa na sinak kha kan dihlak cungah thar in tlunter hram sawh tiah kan in nawl ko. Nihin ni Bawipa Pathian kan in thangṭhat tikah hin Bawipa na sin i thla kan camnak siseh zeizong vialte zong kan hmurka in kan chim tlinh lomi kan chim phak lomi tampi a um. Cu vialte zong kan cah herh ning in thlua a kan chuahpiaktu le kan cah herh ning lam a kan otpiaktu na si bantukin pakhat cio nih Bawipa na sunparnak cah ṭhahnemmi kan si khawh cio nak hnga nang nih thlua kan chuah ko tiah kan in nawl ko. Cun Bawipa kan program a luan cia kan kan hman ding zongah na kan hruai bang in atu a ra laimi kan hman dingmi Bawipa hlasaknak kan siseh a bikin na thawngṭha bianung kan theih laimi na salpa hmangin nangmah nih phuang ṭhan law Bawipa a rami vialte kan caah siseh online zong aa pum vialte a theimi vialte kan caah Bawipa na bia a thar in thlua run chuah hram sawh tiah kan in nawl ko. Kan nunnak kan pum kan thlarau kan caan na kut chungah kan pek dih. Hi bia vialte thihnak kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi tein kan rak dir ṭhan hna lai. Ka thlarau ngai tuah vancungmi hla saknak vawlei lawmhnak rili cung tiang a thang hla saknak ṭha kha kan theih tikah cun lungthlennak le sual thlahnak bia a chim. Biakam a tling vancungmi vialte nih khan an aw ngei awk tlak in hla an sa i zanlei ṭahnak zinglei lunglawmhnak ṭha bik khuamui lakah dawtnak nih a ceuter. Hla aw nan theih tikah hmailei ah kal u, retheimi le sifak ra u a ti. Khuamui chungah Bawi Jesuh nih an au cang, vancung lam ṭha hmuhsaktu kha a si. Biakam a tling vancungmi vialte nih khan an aw ngei awk tlak in hla an sa i zanlei ṭahnak zinglei lunglawmhnak ṭha bik khuamui lakah dawtnak nih a ceuter. Lam hlapi ah zanlei darkhing thawng bangin vawlei cungah Jesuh thawng a thang cang. Thong hna thilri a phormi vialte tuukhal Bawipa nangmah sinah kan ra. Biakam a tling vancungmi vialte nih khan an aw ngei awk tlak in hla an sa i zanlei ṭahnak zinglei lunglawmhnak ṭha bik khuamui lakah dawtnak nih a ceuter. Ngaihchiatnak caan kha atu sau hmanhsehlaw khuamui hlawt in lawmhnak khua a ceu lai. Retheimi kalnak lam kha a dih tikah thlarau hna ngamnak sui khua kan phak lai. Biakam a tling vancungmi vialte nih khan an aw ngei awk tlak in hla an sa i zanlei ṭahnak zinglei lunglawmhnak ṭha bik khuamui lakah dawtnak nih a ceuter. hin chun caan ah kan dihlak Baibal i hrawm ding in kai thimmi Baibal kan i ken ahcun Luka thawngṭha dal 17 Luka thawngṭha dal 17 cang 11 in cang 19 tiang kan hmuh ahcun kan rel hna lai. Jesuh cu Jerusalem khua lei i a kal pah ah khan Samaria le Galilee karlak in a kal. Khua pakhat chungah hin a vung lut i cuka ah cun thinghmuimi pahra an rak um i cu hna nih cun an rak tawn. Lamhlapi khin an dir i, Jesuh Bawipa, kan zaangfah tuah, tiah an au. Jesuh nih cun a hmuh hna i, Va kal u law tlangbawi nih khan rak in zoh hna seh, tiah a ti hna. An kal pah cun lampi an kal pah cun lampi ah cun an thiang. An lak i pakhat cu ka dam cang ti a hngalh tikah khan a rak kir i Pathian kha fakpi in a thangṭhat. Jesuh kehram ah khan vawlei ah a bawk i Jesuh cu a lawmh. Cu pa cu Samaria mi a si. Jesuh nih aa thawh i an pahra ningin an dam lo maw, pakua tah khuazei ah dah an si kun? Jesuh nih aa thawh i an pahra ningin an dam lo maw, pakua tah khuazei ah dah an si kun? Annih zong rak kir in Pathian kha an thangṭhat kho lo maw? Hi ramdang mi pa lawng hi maw a ra kho? tiah a ti. Cun Jesuh nih amah cu a thawh i, Tho law kal tuah, na zumhnak in na zumhnak nih an damter cang, tiah a ti. A hmun hnihnak Salm number 50nak Salm 50 14 le 15 Salm 50 14 le 15 Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh law lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchan awk vialte kha pe chan ko u. Lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchan awk vialte cu pe chan ko u. 15 Harnak a phak tikah ka au u, kaan khamh hna lai i nan ka thangṭhat lai, a ti. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thar in thluachuah a kan pekpiak ko seh. Vuidang kan i pumkel nakin kan caan tam deuh kan ngei. Tuhi nazi pakhat le 20 hrawng, pali tiang si pahnih le 20 hrawng ka ngei. Pahnih tiang si le pakhat le 20 si pa hlu ne ka sik te hngam tu hi sau nawn te chim ka hau ko. I a caan dih lo in ṭin kha hom in du phone ṭung lai lo i sau nawn tein chim ding caan ka ngei. Dangdang kan kal hlan ah lawmnak vun chim ta ka duh. Nihin kan pulpit hi ka zo i ICBC biakinn kum thum kan kal am hi phundang te si ka lungtling ngai. I cucaah cun ve pangpar pulpit a kan ṭam piak tu kan kudun beng piak ta tu hna usih. Ai dawh ngai. Laili tu chan hol cun organic bak si rua ka ti. I lawm awk ngai si. Atu hi a zar thumnak kan i pumhnak a si. Thawngthantu pastor Apeng pa zong nih a chim bantukin a vui thumnak a si minung zong a kan ṭhahnem deuh ngai rua tiah ka ruah i cucu lawmh awk ngaingai si. I a rak chuak kho lomi online in a rak kan pumhpimi a rak kan zohtu hna zong an cungah kan i lawm. Atu lio dirhmun ahcun na rak i pum lo, naa pum lo ti kha ti har ngai kan caan nih khin a pe lo ngai i cucaah anmah te nih an thinlung te ah bia an i khiah i a zei si poah ah hi te hin inn tein umnak tein online zong in um rih ko tuan ning vung i pum rih ko tuan ning tiah a timi hna zong kha an ral a chia an zumhnak a derthawm ti bantuk lei kha va ti awk an ṭha lo. Atu lio kan dirhmun cu caan chia chungah kan dir tikah cun hika rami zong khan man nih a hlei nan ral ṭha asilole safety an ruat lo ti zong kha an kan ti awk kan ṭha ve lo i kan chan le kan khuacaan nih a ngeih tikah hika a chuakmi kan ca zong ah Pathian kan thangṭhat i cun online zong in a rak i pummi vialte zong ka Pathian thangṭhattu lawng te kan si ko caah kan dihlak Bawipa tu nih thluachuahnak kan pe cio ko seh ti kha hika hmun ah hun chim ka duh i cu belte vun pe chap ka duhmi cu online nih kan a rak i pum tawnmi kha chikkhat caan khat khi hmun dang ka dang ah pum kan hmang ngai i kha bantuk kha um lo tein kan i pumh chung te thawngṭha kan chim chung te vialte hi cu hmun dang ka dang ah leng lo te khin kanmah le kan Khrihfabu chung te ah khin pumh rak i zuam u law a hram thawk in kan thlah a dongh tiang online tein rak kan pumhpi ve u ti kha hika hi cu som kan hau lo kan ra cang i online in rami te kha zumh awk tlak tein hika hin sawm ka vun in duhmi hna si. Cu vial cu lawmhnak kan chim i seh law i ka khin kan relmi chungin kan va a phi kan va chuah khawh ngaingai lo zongah kan chim duhmi cu lawmhnak va chim kan bau sual maw ti kha vun chim ka duhmi si. I ca an ṭial tikah ka thiam tinak lo ca tikah ni dain saku ni kung ti kha si. Mas thla ni hlei nga in biakinn khar a si tikah kan chimmi cu a hram thawk kan chim i a lai ah kan chim i nihin cu biakinn kan ornak zarh thumnak a si tikah nikung bantuk tluk khin a si caah a hram thawk kan rak sining vialte dirhmun in nihin cu lawmhnak lei kap ah Pathian sinah hin kan chim maw kan chim lo maw kan nun vun i check deuh tu hna usi ti lei kap kha atu i kan caan chung he hei choi chun ahcun a donghnak lei kap ah hihi vun chim ka duhmi a si. Kan tlangtar cu ceunak a si ko hmanhsehlaw i atu ka chim bantuk cun nihin cu a donghnak COVID-19 chungah donghnak lei sermon ah cun biakinn kan on hnu ah a vuikhatnak pulpit i ka dirnak a si tikah kan tlangtar deuh lei si loin phundang deuh lei tuin vun chim ka duhmi si. I kan tlangtar kha ka vun nolh ṭhan lai i lawmhnak biachim kan bau sual maw ti kha a si. Asilo ahcun a dang pakua tah ziah an bau kun? Jesuh nih a damter vemi hna pahra chungah pakhat te lawng kha amah Jesuh sinah a ra i lawmnak a chim i ziah a dang pakua kha an dam ve ko ṭung? Ziah lawmnak biachim an bau ṭung? Nang le kei ta kannih ICBC ta kan bau sual ve maw? Kan chim maw? Ti kha nihin ah i ruat hna usih law ti kha ka duhmi a si. Coronavirus disease cu kum thong hnih le kum 19 in ai thawk caah a tawinak in coronavirus kha coronavirus disease kha COVID tiah an ti i kum thong hnih le kum 19 ah ai thawk caah 19 ti kha an ti. Cu zawtnak cu World Health Organization WHO nih March ni 33 kum thong hnih le kum 20 ah pandemic a si tiah thawng an thanh. Pandemic ti cu kan theih ciami kha a donghnak lei sangah pandemic ti cu vawlei pumpi ah ram pumpi ah miphun vialte cungah a tlungmi hritrai ṭihnung zawtnak a si ko ti kha cucu WHO nih thawng an thanhmi a si. Cu bantukin March ni 14 ah Kannih Khrihfabu zong emergency meeting EC kan auh i March ni 15 in kan biakinn khar kan thawk i June thla dih tiang biakinn khar a si i July thla zarkhatnak in biakinn on a si. Ning he cun a zar thumnak kan i pumhnak a si. Zarh 16 thla thum le cheu biakinn a kan khar. Thla thum le cheu biakinn kan khar hi kan duh caah a si lo. Kan lungṭha hrimhrim lo. Kan ngaihchia taktak. Sihmanhsehlaw khar lo awk a ṭhat lo caah a herh tuk ve caah lungnuam lo ngaiin lungṭhat lo ngaiin thinlung ah thinlung nuam lo ngaiin kan biakinn cu thla thum le a cheu chung khar a si. Cu kan khar chung zongah thinphan thlalau in kan um. Cu chungah hika i thawngṭha kan chim tik zongah kan ṭihphannak chungin thinphan thlalaunak chungin Bawipa kan luatter ko, kan khamh ko sawh ti kha kan thawngṭha chimmi a si. Thla kan cam tik zongah atu lio caan chia chungah hin Bawipa kan himter ko, kan luatter ko. Na thladem tangah himbawm te kan chia, lungpi na sinak chungah kan thuh ko ti kha a zungzal in kan thlacamnak a si. Hika pulpit cungah thong kan than zongah a dangdang zeihmanh khi kan thanh lo. I ralring hna u sih, ningcang tein khua sa hna u sih. Himbawm tein kan um khawh nakhnga tlunkal i zuam hna u sih. Inn ah er ko hna u sih. A herh lo ahcun leng chuak hna u sih, chuak hna hlah u sih ti kha kan thong thanhnak zongah kan hman zungzal mi si. A tlangpi cun biachia bianuam lo ding kan chim ahcun COVID-19 in zawt kan ṭih i COVID-19 in thih zong kan ṭih caah biakinn tiang tiang aho nih khar uh an kan ti, cozah an kan ti cu kanmah hrimhrim nih khar in ding dirhmun tiang ah biachahnak kan ngei khawhmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan zaangfah. Biakinn kan khar chung vialte zong a si ah, nihin ni dirhmun tiang zong a si ah, kan ṭih ngaingaimi, kan phan ngaingaimi COVID chungin Bawipa nih himbawm tein a kan chiah, a kan luatter. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Lawm lo awk a ṭha hrimhrim lo. Pumpak in siseh, chungkhar in siseh, Khrihfabu chung in siseh, ngakchia bik in siseh, upa bik tiang siseh, kum 90 le kum 4 tiang zong tar kan ngei hna. Kan dihlak hi caan chia chungah zawtnak ṭhalo in Bawipa nih a kan luatter. Bawipa nih hin bawm tein a kan chiah caah lawm lo awk a ṭha hrimhrim lo. Esther pu le Chumling pa nih an kan thihtak sihmanhsehlaw an cu rai in si loin anmah pum damlonak ruangah a si. Kan ṭih ngaimi COVID-19 chung cun ngakchia bik tiang kan luat hi kan thil ti khawhnak si lo, kan ṭhawnnak si lo, kan rumnak zong si lo, a zeihmanh khi ai tel lo. Bawipa nih a kan dawt ca tu lawnglawng ah kan si ko caah Bawipa a min thiang thangṭha zungzal ko sih, Bawipa hi lawmh zungzal ko usih ti kha a vun nawl ṭhan ka duhmi a si. COVID-19 pandemic cu Sam nih a chim bantukin a thuk bikmi muinak horkuang. Cun Matthai, Luke, Johan te nih an ṭial i thlichia tilet tiah an ti lengmang mi hla kan sak zongah Jordan tiva thlichia tilet tiah kan ti lengmang mi bantuk khi pandemic cu a rak si ve. Cu chungin him tein kan um, kan luat. Bawipa thawng a si caah nihin i kan tlangtar ah vun chim ka duh ṭhanmi cu kanmah ṭhawnnak, kanmah thil ti khawhnak, kan kanmah kan i runven khawhnak saloin Bawipa thawng lawnglawng si, Bawipa vel lawnglawng si, Bawipa ṭhatnak lawnglawng si caah le Bawipa ṭhawnnak le vennak lawnglawng si caah hin Bawipa hi lawm lo awk a ṭhat lo caah Bawipa hi pumpak chungkhar Khrihfabu kan nun ah lawmh zungzal ko hna usih ti kha vun nawl ṭhan ka duhmi a si. Kan Baibal kan relmi chungah thinghmui a zawmi pahra atu kha kan rak relmi si. Thinghmui zawtnak Baibal nih a chim. Phundang ka ruat hlah u law Laitlang ah thinghmui in a zawmi ka hmuh bal tiah a timi kan vun thliar ko tu si. Phundang ka ruat hrim lo. Thinghmui zawtnak a zawmi a hmu balmi Thawngcin pa cin keimah kan si. A theih cun thinghmui zawtnak thinghmui in a zawmi ti cu theih a si. Kei cu pumpak in ka tawnmi ka hmuhmi a si. I cucu pahnih cu vun chim a tlawmpal te vun tahchunh ka duh hna. Thinghmui zawtnak in a zawmi an si ahcun nu le va an si zongah a dang tein um a hau. Hmunkhat ah umṭi khawh a si lo. Fale he a dang tein um a hau i rualchan cingla sahlawh zong a dang tein um a hau i hawikom hna zong he dang piin um a hau. Khuami sin zong ah hin ṭhen in a dang piin um a hau. A tawinak in minung a simi paohpaoh he thinghmui zawtnak ngeimi cu umṭi a si lo. Cucaah thinghmui zawtnak cu hrialmi, thleidanmi, hrial le thleidan cu a ṭha lei kap khi si lo, a chiat lei kap i thleidanmi le hrialmi zawtnak ṭihnung a si. Kan khua ah thinghmui in a zawmi pa cu Kan khua i a pin deuh ah khin farlawn pakhat hrawnghrang ah khin inn hiti a ti kha hiti a ro lam khat le dong khat in a vang ka lam khat a san le niam cu hitin kun khin luh hau khin inn can sak piak ihnak te an tuah piak takpi te an tuah piak maka cun rawl an va chan tikah a chungkhat nih khan thinghreu ka lam hnih lam thum a saumi a par ah um hi ti a hi ma cu um cu a hngong a hngong ummi kha India le um khi Lai holh ka thiam ve ti lo a hngong ummi te khi dar um bantuk te khi a hngong ummi khi mi khi hrin an khi ma cu fung cun hitihin lam hla an va chia piak i a inak te cun um te cu a lak ma ti cun rawl ei AAD zong ah khah te kha fung va sawh i ma cu lak piak a si. A u mi a zual deuh salai cu a anmah chungkhar nih an thei i mah hnu cun a ihnak ah cun a lang a lang lang nan ti ma a lang ma cu an tuah piak i thing pahnih cun ma cu a ihnak ah cun vam kha thlanglei kap ah thing khin hitin an hei bauh piak i ma a lang cun a saupi kha an tu a ihnak an va donh amah te ma te ahcun a rak ṭum ma cu a lang cun an zawn i kan khua in meng khat leng a va hlatmi ramlak ah thlan khor an cawh cia mah an cawhmi cu hitin a cheng deuh phun te ah khin an cawh i hika an cawh mah a cung te ah khin ihnak an chia piak an tuah piak Cucu an iter i thlam te khi an tuah piak. Thlan leikap cawhnak leikap cu an chawn lo. A dang vialte cu an chawn. Cu cu rawl cu lam hlapi ma cun fung cun an pek. A donghnak ah a thi a thi cang ti an ti tikah fung in chaklei in fung ngan pipi in an sawh i ma cu thlan ah cun a tla i vawlei cu lam hla nawn te cu ma cu an chilh. Chim duhmi cu thinghmui zawtnak cu cucun hrial a sinak kha ka chim duhmi a si. COVID-19 zong thinghmui zawtnak bantuk a si ve nak cu tampi kan chim lo kan hngalh. Nu le va ihkhun pakhat ah chantling pakhat ai hrawmmi zong kha COVID in zawt hnu cun ihnak khan dang te ah mah tein ih. Nupi nih ralring tein ṭih pah tein ther lengmang in rawl va chanh le va zoh. A ihnak in rak chuah ngam ti lo. A fale nih a pa sinah, a nu sinah, unau sinah kal ngam ti lo. Innpa chakthlang nih neih niam ngam ti lo. Hawikom zong nih neih niam ngam lo. Mi bupi zong nih neih ngam niam lo. Khrihfabu zong nih neih ngam lomi dirhmun ah COVID zawtnak zong a si. A tawinak kan chim ahcun ahohmanh he i ton loin neih niam loin mah tein dam hlan lo po kha um ve a si. Cucu thinghmui zawtnak le atu i COVID kan timi zeimawzat cu ai lo bantuk ah a cang. Thinghmui zawtnak nakin cancer hi kan ṭih ngaingai nain cancer nakin thinghmui zawtnak cu ṭih a nung deuhmi a si. Sihmanhsehlaw thinghmui zawtnak cu hi vialte hmanh ah kan kut kan hlir tikah thawngcin pa le keimah lawnglawng nih kan hmu bal. Midang hohmanh in an hmu bal hna lo. Ai pum lomi kan Khrihfabu chungah hal hna usih law a hmumi the an tlawm lai. Chim duhmi cu thinghmui cu mizapi sinah a phanmi zawtnak a si lo caah ṭihnung sihmanhsehlaw ai ning. Sihmanhsehlaw COVID-19 ṭih a nun khunnak le a nun deuhnak cu vawleipi ah ai chawk i vawleipi ah a kal i mi tampi sinah a phan i vawlei cungah a thimi hi tingthum le a cheu an si lai tiah WHO nih thawng an thanh i a zawmi le dammi cu ka chim ti lai lo. Tingthum le a hlei thihnak a phanhter hna i a zawmi tampi an si. Pathian nih a dawt hna i sil ai te zong ṭhat caah a dam ṭhanmi an um. Minung tampi sinah vawlei cungpi ah a kal tikah thinghmuinak hmanh in a zawtnak cu zual deuh lo hmanh sehlaw ṭih a nung deuhmi COVID-19 a si. Cu zawtnak cu lamhlapi ah um lo. A thongh kan theihmi Taluk ram kha rak si ti lo. A donghnak ahcun kan pawngkam ah a phan i kan innka hram ah a phan i a hnu ahcun inn chungah a lut i kan inn chungah khua a sa. Cu cu bantuk dirhmun cu kan phan. Cucaah kan Khrihfabu chungah minung zeimawzat cu COVID-19 dam loin zarkhat hnih, zarhnih thum, thlakhat deuh inn ah cutete cun ai cawnghmi micheu cu siizung zong ah a phan i ka thi ko lai tiah ka chung le zong nih ka ruah in ka hmuh ko lai lo tiah hnabei dong in lungrethei in um in a ummi zong kan um. A zei a va si poah ah a va si hmanh ah cu vialte dam lomi te zong Pathian dawtnak in anmah ṭhawnnak thil ti khawhnak zong si loin Pathian dawtnak in Pathian vel tein an dihlak an dam kan Khrihfabu Pathian min thangṭha si ko seh. Pathian sin lawm lo awk ṭha lo. A zawmi tete an kong nan theih ko lai. An zawt ning a fah ning a min ka chim ko lai Pi Par Ci ka va len tikah a chimmi cu innka ah COVID-19 tiah ai tar i cuka an vun ka luh tera khan muih lak ah si thlalang kong zeihmanh mei zong van pi van ter sil te ma cu ka ruah mi cu aw na du le va thi ko tiah hlawnhmi an nung in hlawnhmi dirhmun pei ka phanh ko hi tiah ka ti. Mah cun ka zor thluahmah i ka thaw kha a dih thluahmah i thi kai timi ka ruah ṭhan zia ka fa le ka va ka thi tak a si kho lai lo tiah ka ti. Mah nih cu ṭhawnnak a vun ka pek ṭhan i ka vun i hrim ṭhan a ti. Chim duhmi cu cu bantuk dirhmun a phanmi kan um. Uh, Pu Sang Ṭhio cu zarhnih inn ah ai kua hnu ah ka thawchuah ding um ti lo atu cu ka thi cang ko lai tiah a nupi nih a rannak in 911 au tikah sizung in ka phanhpi an bokter a thal ka dat i ahcun a thaw dih ding si an bawhter i a paw an vi i rawl an pek mah ahcun zan thum an hngilhter a zan linak lawng a chawn kho si ai ṭhang a dangdang an um dih an si cio. Cu bantukin ṭihnung zawtnak hrirai chung zong in a dam lomi zong an luat. An dam Bawipa thawng a si. Lawm lo awk a ṭha lomi si. Ati Baibal kan relmi chungah khua pakhat chungah thinghmui in a zawmi pahra an um. Jesuh cu cuka lei hoih cun khual a tlawng. A zawmi nih Jesuh damtertu ra ti an hngalh. An fuhpanh. Baibal nih an naih ngam lo. Lamhlapi in Jesuh Bawipa kan damter tuah tiah kan zangfah tuah tiah an au a ti. Jesuh nih a zoh a hmuh hna tikah a zaang a fak ngaingai hna. Cu tikah, aw, va kal u law tlangbawi nih in zoh hna seh tiah a ti. Aw tiah an ti. Ruahchannak he hnabeiseihnak he an va kal tikah an kal pah in lampi ah an thiang ti. An thian tikah pakhat pa cu aa zoh i aw zia ka thian ṭung ka thinghmui ma um ti ṭung lo tiah ti ai lawm tuk i a hnu le hmai ai let i a kir i damtertu Jesuh sinah a va kal i Jesuh sin a phanh tikah fakpi in a au i Pathian kha a thangṭhat a ti. Thangṭhat sawh ti lo. Fakpi in Pathian kha a thangṭhat ee ti. Jesuh ke hram ah a bawk i Jesuh kha a lawmh ee ti. Jesuh nih ai thawh i, Zia, a dang pakua khat ah an dam ve lo maw? An dam ve hnga lo maw? A hngalh ko. An kal pah in an dam lai ti hngalh caah va kal u tlangbawi nih an damh hna lai tiah a ti. Asinain Jesuh nih bia a halmi cu pakhat pa a dammi a halmi cu zia nangmah lawng man a dam kun midang pakua kha an dam ve lo maw? Zia rak kir in Pathian hi damtertu pa hi luattertu pa sin hi thangṭhat an pe kho ve lo maw? Nangmah longlong maw si? Ti kha Jesuh nih a chimmi bia kan hmuh. Minung pahra dam duh ah Jesuh an fuh pah i pakhat a dam, pahra in an dam. Sihmanhsehlaw Jesuh sinah lawmbia chim ding ah le Pathian thangṭhat ding i a kir ṭhanmi cu pakhat te lawnglawng a si. A dang pakua cu an dam hnu ah an philh. An zawtnak an philh. Dawtu an philh. Zeizong vialte an philh. Zeidah an va lawh ti kan hngal lo. Sihmanhsehlaw a luancia an dirhmun an sining vialte kha an philh ti kha Baibal ah a lang. Sam kan relmi chungah Pathian sinah lawmhnak bia chim cu nan raithawinak siseh, Cungnung bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi cu pechan ko u ti kha Sam nih a ṭialmi a si. Sacrifice, thanks, offering to God. Sacrifice ti nan theih. Nun i pek a dang zeihmanh um lo. Kan nunnak kai pek sacrifice. Sacrifice, thanks, offering to God. Nan raithawinak a ngan bik kha nan lawmhnak a sang bik in Pathian cu lawmh ko u ti kha Salm nih a ṭialmi a si. Cungnung bik cu kan kan pek lai, kan in pek lai tiah nan i kammi vialte pechan ko u ti kha Salm a biafang a si. Nihin ah COVID-19 thong kan theih i biakinn kan khar i cozah nih thong than inn ah kan er ah khan rian zong ṭuan lo dawr zong kal lo facang hna tampi kan i cawk cia i thlakhat thla in kan i cawk hrawnghrang kan thinlung kan nunnak kha hei kir hnawh tu hei cawnh ṭhan tu hmanh u zeidah kan lawh e ka fate hi kum khat hi kum hnih hi kum nga hi kum hra hi zaw sual seh law sizung ah nu le pa nih umpi khawh si lai lo i a ṭahnak in a thi ko rua lai tiah fa le nau a ngeimi hna nih thinphan thlalau in kan um. E ka nupi zaw sual seh law ka va zaw sual seh law ka fale dah zaw sual hna seh law zeidah kan lawh hnga zei hua dah kan huah te lai zeitluk lungrethei khuaruah vansan dah kan rak um hna nan hngal dihmi si. Cu lio i na thlacamnak kha ruat ṭhan. Cu lio i Pathian si nai kammi vialte kha dawtmi zumtu u le nau hna, nu le pa hna, fale vialte hna ruat ṭhan tu. Bawipa, hi kan ṭihmi, kan phanmi COVID-19 pandemic chungin na kan luatter ahcun kan chungkhar himbawm te na kan chiah ahcun zeidah kan in pek lai kan ti. Nan thlacamnak nan thinlung kha ruat cio tuah hmanh u. Keimah zong kai tel ve. Bawipa, hi chung hin na ka luatter ahcun ka nun, ka caan, ka sining, ka chawva ngeichiat vialte na caah kan pek lai, ka tuah lai, ka ti lai. A tam tuk. Na rian ka ṭuan tawnmi nak nakin let in ṭuan kai zuam lai. Ka nun na ka zuah ahcun biakamnak tampi ka ngei ve. Nannih cio nan chungkhar ah pumpak in i ruat cio hmanh u. Nihin ah a dammi pahra lakah a dammi pakhatte cu a rak kir ṭhan tikah Pathian thangṭhat sawh lo kha fakpi in Pathian a thangṭhat. Jesuh kehram ah a bok i a lawmh a ti. Nahin nangmah le keimah Bawipa nih himbawm tein a kan chiah, a thlatang te a kan chiah, lungpi chungah a kan chiah, himbawm tein a kan luatter tikah Pathian zeitluk in dah na thangṭhat i Jesuh zeitluk in dah na lawmh kan lawmh ti kha kanmah le kan sining tein ruat ṭhan cio hna usih ti ka duh ngaingai. Kuam ah kan rak um lio ah Van Lian Hmung an timi inn khat ah kan um ṭi. A chimmi cu biakinn ah ka chim bal ahcun ka nolh ṭhan ko lai. Kuam i ka um lio i thla ka cam bantuk ka cam peng ning la a nung bumh bak in vancung kai ko lai ti. Kuam ah cam ngai USA phanh cang kan thla cam ti lo zuai de ni ka kan na um i a du po khin khua sa thla kan cam ti zong huam ti lo USA phan cang cu ta a cam mi tling cang cu kanmah cio ta kan rak theih ka i COVID-19 kan ṭih kan phanmi vialte thla kan rak cammi kan biakammi vialte a tling i Bawipa nih a kan theihpiak i thlua a kan chuah hnu ah nihin na dirhmun nihin ka dirhmun ta zeidah kan lawh Pakua Jesuh nih a damtermi hna pakua hna an dam hnu ah hnu le hmai i let tlawng theih ti lo an dirhmun vialte zong ka hngalh ti lo kaltak in an dirhmun thar chung lawnglawng ah a kalmi dirhmun na si sual maw kan si sual maw ti kha ruah awk ngaingai a si tiah ka ruah. Mi tampi cu vui tampi ah Pathian nih a kan dawtnak chung lawnglawng ah kan i lawm. Pathian nih thluachuah a kan pekmi chung lawnglawng ah kan i lawm. Ahodah thluachuah ngeitu, ahodah petu ti lei kap kal ti loin kha hrawnghrang chungah ai lawm i ai bualmi zumtu tampi kan um. Cu bantuk dirhmun cu Bawipa kan cungah aa lawm lai tiah nan ruat maw? A ruang um loin mi pakhatkhat na dawt tikah, a cungah dawtnak na tuah tikah, kha na tuahmi pa nih khin na sinah lawmnak a chim lo ahcun na lung a tling set lai lo. Zia, ma tlukin thil ka pek ka dawt i zei ruangah dah lawm bia a chim lo? A chim lo ahcun a ruang um lai ti cun na ruat hrimhrim lai, na kawl hrimhrim lai, na hmuh zong hmu lo zongah. Pa Hlun nih a ruang loin siang siang pa ti atu zing kha phaisa fang nga ka pe seh law lawm bia chim hlah ning law fang nga te nunnak thihnak si lo fang nga te a lung a tling set lai lo. Zei ruang ah dah khedan pakhat te ballpen pakhat te man va pe u, na sinah lawmnak an chim lem lo ahcun na lung a tling set lai lo. Sihmanhsehlaw lawmnak an chim ahcun khapa cungah khanu cungah dawtnak na tuah khawh dingmi dirhmun in na dir tuah ṭhan na duh lai. Cucu minung aho paoh kan si. Pathian nih cu bantuk cun a kan duh ve. Atu i Salm 55 chungah harnak na phak tikah ka au u. Pathian nih harnak na phak tikah ka au u, kan khamh hna lai. A dongter lo. Kan khamh hna lai. I nan ka thangṭhat lai a ti. Pathian nih hin khamh tiang, bawmh tiang, luatter tiang hi a ngol lo. Mah hnu pin lei ah khin bia um ṭhan, nan ka thangṭhat lai, nan ka lawmh lai, nai lawm lai. Pathian bia a si. Nihin ah maw Bawipa, hi harnak chungin, hi caan chia chung hin kan luatter ko, kan khamh ko, himbawm tein kan chia ko tiah vui zeizat dah thla na cam, thla kan cam. Bawipa nih na thlacamnak aan leh nai hlawh caah si lo, na ṭhawn caah, na fim caah, na rum caah si lo. A vel a dawtnak ruangah Bawipa ka khamh ko sawh, ka bawm ko sawh, hi caan chia chung hin keimah le kan chungkha, kan Khrihfabu, kan miphunpi cu kan luatter ko tiah thla kan cammi Bawipa sinah phan, Bawipa min thiang thangṭha si ko seh. A phan Bawipa nih a kan thei ngei piak, a kan leh, thluachuahnak a pe taktak, ngakchia nu bik tiang ka nawl ṭhan, kan him, a zawmi kan dam. Bawipa kan cungah zeitluk in dah ṭhat. Sihmanhsehlaw Bawipa bia si ṭhan, kan khamh hna lai i nan ka thangṭhat lai tiah a kan ti ṭhan tikah a thangṭhattu pa zeizat dah kan si? Pakua chungah nai tel sual maw? Kai tel sual maw? Nan chungkhar pahra damtermi chungah pakua chungah khi nai tel sual maw? Nai tel sual cun a pawi tuk lai. A pawi taktak lai. Cucu nihin ah nan nun i check ṭhan, nan chungkhar nun i check ṭhan, Khrihfabu nun i check ṭhan hna usih ti kha chim ka duh ngaingai. COVID-19 in a zawmi hna nih Pathian sinah an i lawm. Bawipa, ṭihnung hrirai chungin ka zaw. Sihmanhsehlaw ka thlacamnak na ka thei ngei piak i thluachuahnak na pek na ka pek i ka dam tiah Bawipa sinah lawm bia an chim. An chim hrimhrim a chim lo min lo. A siata nang hika rami vialte kan dihlak a Jessica pa lawng a dam lo sihmanhsehlaw a dam. Kan nih a dammi vialte ta kan chim maw? Na nun kha i check. A dam lomi hmanh nih a dam lonak chungin a dam i ai lawm ahcun zawt loin a luat i a dammi chinchin nih Pathian sinah zeitluk in dah lawm bia kan chim awk ding a si. Nan tuak maw kan tuak maw? Dawtmi u le nau vialte hna. A zawmi hmanh nih an dam i Bawipa kai lawm an ti ahcun a luatmi chinchin nih cun Bawipa na ka dawt ca kai lawm tuk ee tiah a ti ding kan si lo maw? Pakhat damtertu sinah a kirmi chungah man ai tel. Asilole pakua damter ko buin a kir lomi hna sinah dah nan chungkhar, nan pumpak nan i tel ti kha nanmah tein i check cio u ti kha chim ka duh. Dawtmi nulepa u le nau fale vialte hna hi tluk in a kan dawtu ṭihnung hrirai chungin a kan luattertu himbawm tein a kan chiatu kan Pathian hi thangṭhat lo awk a ṭha hrimhrim lo lawm lo awk a ṭha hrimhrim lo mi si. Nangmah tein na tuah khawhmi si lo na lawmh lo zong ah a poi lo na thangṭhat lo zong a poi lo nangmah thawng si lo na ṭhawnnak ai te lo na fimnak ai te lo na thil ti khawhnak zong ai te lo Bawipa thawng a si caah nihin ah kan dihlak Bawipa sinah lawm biachim kan bau sual maw ti khi a thar in ruat ṭhan hna usih law kan bau sual ahcun nihin thawk in Bawipa sinah lawm bia chim hna usih. Jesuh ke hram ah bok ve hna usih law Bawipa kai lawm tuk ee nangmah vel a si nangmah dawtnak a si kai lawm tuk ee tiah ti hna usih. Pathian fak pin thangṭhat hna usih. Nihin ah lawmbia chim a hngal lomi dirhmun ah kan dir sual ahcun asiloah phundang kan chim ahcun Jesuh nih a hlammi ṭhatlei kap i hlam si loin a hlammi a dang pakua khata an dam ve lo maw a timi lei kap ah si loin aw ka fa na rak kir maw lawmnak ka man rak chim tiah a lawmhmi lei kap ah si dingah i zuam hna u si ti kha thawngṭha in chim ka duhmi a si. Kan chimmi te a ṭhami um ahcun aa pummi vialte siseh, a thei ngaitu vialte siseh, Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i pumhnak hi vial hin kan donghter lai. Zarkhat chung tuhnu kan tlunkalnak, kan rianṭuannak, kan i chawk kan i lehnak cio cungah Bawipa nih hin bawm tein kan zoh ṭhan kan zohkhenh ṭhan seh law hmailei hmaizarh tu bantuk tein hinak tam zong in amah thangṭhat ṭi ṭhan ko dingin i zuam hram hna usih ti kha a vun chim ka duh i kan dihlak kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak hi kan caan kan dongter hna lai. Kan Pa kan Pathian a dawtnak Fapa Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le nitin kan nunnak ah harnak, lungretheih ngaihchiatnak le khuaruah vansannak vialte chungin himbawm tein a kan chia i a kan luattertu a thiang thlarau hawikomhnak cu nihin Bawipa tlang thiang a rak chuak khomi kan dihlak cungah siseh, a rak chuak kho lomi online in rak ummi nan dihlak cung zongah siseh, atu le zungzal dong lon hmun cam cin ko seh. Amen.